Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djaluna 16 di juni. Pa nos ta un placer di ta kinan den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos ta brinda hunto cu bo deseando bo un bon siman, coleganan. Contento di wak bosonan pa asina aki nos brinda bo otro edicion di Nos Mainta. Semana. Oe, felis mainta Ivano, felis mainta Andrew y cada un di bosonan cu semper ta acompaña nos. Hopi bendicion, un otro siman nobo, un siman cu nos ta bisa Papa Dios danki, bendiciona e dia di awe, danki cu nos a lanta mainta, esey ta e regalo di mas bunita cu nos a lanta awe. Ban haci miho di e dia di awe. Andrew, pabia ainda abo son nan dos dia di tata ayera. Danki. Danki. Felis mainta coleganan y felis mainta na tur televidente, pabia na esnan cumpliendo aña awe kico ta e dia si mi a perde, 16 di juni. Pues hopi aña mas di bida. Sigur danki pa e palabranan ayer ta un dushi dia. Sí, ma comprende cu bay a cuatro regalo. Ah ya, cuatro regalo. Esey ta hopi bon. Y Ivan su regalo di mas grandi ta e bendicion di su yu cu a regresa cerca dje y cu hopi, nos ta bisa salud. Esey ta e regalo mas bunita. Exactamente, exactamente. Asina mes. Esey ta e regalo di mas bunita. Y naturalmente ami ta e regalo di bosonan. Bo ta sigur? Sí, mi sa ku boso dos ta stima. Sí? Bo ta sigur di esei? Hopi sigur. Ok. Mi ta spera ku tur e tatanan a gosa ayera, tur e tatanan tambe di Telaruba, pabien na bosnan Exactamente. ku ta ehersé e trabou aki huntu ku nos komo koleganan. Mas ku klaro dia di tata ta un otro dia, e ta un dia diferente tambe, pasobra tur dia ta dia di selebrá dia di tata. Meskos ku nos ta bisa dia di mama tambe ta dia di tata, dia di selebrá. Mas ku klaro tur dia ta si bo tin bo tata huntu ku bo, un bras'é duru. Goso di dje, pasobra mi ta kere hopi hende lo ta deseá di tin esei tambe. Si bo ta haya un yamada ainda, otronan no ta haya yamada. Dus ayer ta un dia pa selebrá huntu kuné, pero tur dia tòg ta un dia di tata meskos ku ta dia di mama. Eksaktamente. E importante ta ku e tatanan ehemplar, esunnan ku ta duna hopi di nan pa saka nan famia dilanti, ta traha duru i te ainda kisas ta e pilar di famia, eseinan tambe mester wòrdu di bèrdat mimá, konsentí den famia. Manera Andrew bisa tur dia si por. Ayer ta un dia dis pa pone un tiki mas, nos ta bisa èkstra atenshon, pero tur dia si bo tin bo mayornan en partikular tata i mama, siña di bèrdat, si, siña duna nan balor, pasobra awor ki nan ta ei ku bo, duna nan tur e amor ku nan merese. Asina mes, si nos ta tin un fin di siman, nan mi menciona den parti di futbol, djabièrnè i djasabra nos ta tin futbol lokal, djasabra awoki ta bai ta futbol final. Des e ora Dakota ta enfrenta Britania djasabra awo, djabièrnè ku a pasa ta Dakota kontra Britania, e ta ta manera un pre-final. E wega keda empatá, si mi no ta era, Ku tur dos e dos. yobida ku ta tin? E ta den tur e yobida ku tabatin, nos téknikonan mester a traha hopi duru pa mantené e kámaranan ei trahando i no Pècho muhá. af pa nan. Dus, palabra di danki na nan. Djasabra sí a bai sin awaseru, pero durante dia sí Aruba haya un palo, manera mi ta bisa un yobida te di mas. Nos no ta kla definitivamente pa kualkier mal mal tempu, dus please shownan no pidi pa esei. Pasobra despues di esei tambe ayera bo por kore riba e kareteranan di Aruba i bo por a mira hopi buraku. Dus esakinan tambe lo ta bon pa si bo tin bo telefon ku bo para na banda saka potret manda DOA. Manda DOA, korekto, korekto. I bo sa ku bo por asta si bo kap bo taira den un di e burakunan aki? Si. Bo ta supose haya nan ta drecha taira pop. Si, pero pa prome Pero ku bo. Bo tin ku hasi, si, bo tin ku saka potret, bo tin ku hasi bo Pero prome trabou. ku bo kap e taira of kualkier di bo otro siudadano, ko-siudadanonan, saka un potret manda esaki pa kualkier konosir ku bo tin na Tur DOA. kaminda Nos tur por ta Exacto. tin un konosir na E DOA. departamento di patch di DOA tin hopi trabou hoy dia. Si, Awel, bani si. airport awor ey, atencion esnan ku ta wak nos di DOA. Lisa, cuidamento pa bo kichen. Banda di airport ora bo ta biniendo dus pa bai pariba, net bo ta saliendo for di e rotonda, Einan Jesus, e einan caminda. tin uno style di krater. No, pero si esey ta riba e carretera di Green Corredor of ta riba Wadi Vos ta e e compania Esaki ta cu tin e net ora bo contrato. ta Net ora bo sali, sali for net di ora bo e sali for di e rotonda, e net rotonda einan pa e ta. bai E direccion ta pariba. manera si bo no paga tino, ayo ta. Pero bai direccion cua? Pariba, San Nicolas. bai pariba. Ah no, pero esey ta cay riba e carretera di e proyecto, dus di Green Corridor, dus e ora Ta ta e pa ken compania, no no, e compania ta Ah, supos di ya. dreche, dus e ta e ta cay den e contract. Mes si bo si bo tuma nota, na momento cu tin un incidente riba e carreteranan aki, esta Watty Vos Boulevard of e Green Corridor, dor cu dor cu nan ta cay den e PPP project, nan tin 25 aña di zorg pa e carreteranan aki, Correct, e anto e caminda ora tin. nan tin como, por ehempel, awe of den e siman aki, E karetera ta di nan. Dus E nan kami tin e ku kaminda sòrg. ku Xiomara ta papia di dje di hopi tempu kaba den un estado fastioso. Mi ta Sí, kere e ku ta, e e ta. yobida a Abuela kabe yud'é. habri. El a lant'é la Lant'é. Pero esaki nan ta e kareteranan ei, p'esei nan ta diferente na momento ku ku bo haya ku tin ku pasa kabel ke kone i ta e nan no ta pasa riba e kaminda nei mas. Awendia p'esei bo ta wak e lusnan ta meimei pegá, nan no ta mesun kos ku e otro kareteranan dje Aruba. Esaki nan ta ègt kareteranan privá, privatisá. Well, Esei ta e privá o no, kareteranan. nos kier sa unda nos ta bai si nos ta awor gekap dor di buraco. Sí, sí, no, pero e ta en berdad sí awacero ta ta hopi pisa. Sí, Mi no sa den e milimeter. Biento tambe op een Esaki nan, gegeven esaki nan, moment, no? nan ta midié den milimeter, pero el a kai manera na meter. Pasobra ku aki ta ta hopi Na awa. Santa Cruz a kai mas awa, area Santa Cruz, Piedra Plat, bo bo districto, esei ta kai mas awa. Aki rato den informacion di tempo mi tin un informacion esei, segun mi a kai 21.8 milimeter di awa. El a sinti manera meter sí. Sí, sí. Hopi awa, hopi awa. Canoa. Esei ta un ola tropical Wega. ku pasa, nos a hasi menshon di dje, un ola tropical ku pasa i tin dos mas na kaminda ku ta Wow. den nos direkshon. En Esaki ta serio? temporada, e temporada di di Chak un hurkan tin boto. ola tropical ta pasa. E tempo pasa Normalmente hopi biaha e tempo ta pasa hopi pa nort di nos isla, pero esaki a bai net un tiki mas abou I el a keda para. pa keda Osea, para el a, einan. e ta sinti ku el a para riba ru manera di ru. Djabièrnè ta ta manera un lokura, ta parse ku nunka e awa no ta stòp di yobe, despues djasabra e ta ta yobe pero a un dado momento e biento ta ta hopi haltu. Sí, Sí, pero e sí, biento sí. ta ta bini tur Wow. direkshon un rato. Sí, e ta ta manera parse E mi di biento ta aki bin nan. huntu ku e awa, no? Sí, pero hopi Sí, sí, duro, sí. e ta ta e ta ta basta pisá. Ta si mi kòrda e ultimo transmishon ku nos a hasi un biaha na Do It Center. Bo ta kora sali for Do It Center, Aruba ta ta boil. Sí, sí. Se ta aña pasá si koe. E kabei a bula tur kaminda. Ma kabi feu na de ya. Ya. Ya bo tambe, di bo tambe. Bo a kita tur e gel. Kita tur e gel. Sí, sí. No, pero sigur mester tuma kuenta sí, pasobra nos ta den temporada di horkan ku a inisiá promé di yüni, korekto Ivan? Sí. I esaki ta bai te fin di òktober, fin di 30 di novèmber? novèmber. 30 di novèmber. Ta un temporada i ainda den desèmber nos ta haya efekto di awaseru, dus E nos tin temporada un mas temporada pisá pa ta kuminsá oki. sèptèmber, òktober. Esei ta e temporada mas pisá. E temporada seko ku nos ta bai tin den sèptèmber nan ta bisa ku ta bai ta hopi mas pisá den kalor, den ar, dus awor. Biento, kambio di biento, ku tur esei. Dus nos Pero ya, ainda falta. Ta ons ta kuminsando. Bo tin ku chèk bo bisiñanan si nan tin boto. Por si acaso. No, bende aki, Xiomara, ta ni wega. Awaceru ta ta hopi, am. Hopi awa. Hopi awa y caminda na, y bo sa kico ta fastioso? Miho cos bo haci ta ora awa ta yobe keda bo cas. Sí. Pasobra si no, bo bay subi caminda, tur hende ta coriendo manera ta slow, manera ta un Y bo ta djadomingo. daña bo auto sigur. Y bo ta dal den un cualkier buraco cu bo no ta mirando e momento No, ey. y bo ta daña bo auto. Sí, bo ta haya, bo ta bay haya triple mal beis. Aha. Aunke bo no Daña ta taira, suppose, pero bo. Daña awa bin paden, ate auto paga. Ata Ay bo ta no. muha. Sí, Leo bai. Mihor bo keda paden, esei ta un bon conseho di Andrew. Sí. Bo no tin nada di hasi pafó, no bai. No. Y, y mundial di club a cuminsa, no? Djasabra. Bo sa cu tin mundial di club? No. No? Awel, FIFA a disidi, mescos cu tin mundial di seleccion, seleccion nacional, manera Hulanda, Hulanda, Francia, keseinan. Esei ta otro aña, otro aña tin e Otro aña mundial nos tin aki. guera atrobe. Sí, pero awor aki tin e mundial di club. Mundial di club ta 32 clubnan di mundu, di tur e continentenan, e mihonan di cada continente ta bay hunga awor aki nan ta, el a tuma, e ta tumando lugar na Merca. El a inicia djasabra ka pasa, anto e ta caba Den juli, ta manera casi un luna di torneo. Esaki ta clubnan, manera pa pa un miho splicacion, club no ta seleccion, club ta un gewoon un Mescos bo team. tin Britania, Mescos bo tin Britania, Dakota. Dakota, e ta compone di diferente nacionalidad, anto nan ta bin competi contra otro. Dus esey ta tumando lugar, ya caba el a cuminsa djasabra y e ta bay termina den luna di juli. Des esei ta Mundial di Club na Merca, caminda cu ya caba ta manera un pre-tournament pa Merca wak con e ta bay pa loke ta Mundial di otro aña cu ta Canada, Merca y Y Mexico. Mexico, ja. Des esaki ta e Mundial di Club. Si bo ta gusta futbol, ami sa cu bo ta Ami gusta ta gusta futbol, futbol. Xiomara, djasabra nos tin e futbol local, anto durante Tin un siman bo tin por un wak. campeonato, casualmente mi a topa cune, mi a mira Paraguay, Of ta Uruguay a topa ku Venezuela. Nan ta bisa ku ta klasifikashon, nan ta hungando klasifikashon ainda? Siman pasá ta tin e klasifikashon siman pa pasá. mundial. Ok. Ta tin klasifikashon pa mundial, kaminda Kòrsou a klasifiká tambe pa e siguiente rònt, kaminda ku nan ta bai na e último rònt ku ta Kaminda ku si nan gana den e ronda aki, e ora nan ta logra bai partisipá na mundial. Pakiko ta bira mas, no ban bisa mas fásil, pakiko ta bira e posibilidat pa Kòrsou yega mundial un manera di bisa ta pasobra den nos área nos ta wòrdu manehá dor di Concacaf, anto mundial ta wòrdu organisá basically pa Concacaf pasobra bo tin Canada, Merca y Mexico ta haya pase directo pa Mundial, dor cu nan ta e paisnan host. Desde ora bo tin tres gigante di nos area cu ya caba ta den e Mundial. Y e Mundial a worde expande pa mas ekipo. Pues den e caso aki ora e teamnan, ban bisa manera nos ta yama nan teamnan chikito, of Corsou, nos hermana isla Corsou, su oportunidad di bay ta mas grandi. Ta mas grandi. Entonces esey awor aki den e siguiente ronda cu nan ta bay hunga caminda Surinam ta den tambe. Surinam a perde contra Costa Rica si mi no ta erra manera cuatro tres algo asina den fin di siman. Pero esey ta hacié e posibilidad pa Corsou bay hunga mundial por ehempel. Corsou su seleccion ta hopi bon. Entonces nos mester bisa nan pluimpje pa nan. Dick Advocaat si mi no ta erra ta nan coach. Entonces e ora Imagina bo Kòrsou hungando mundial di otro aña e ora. Hopi bon. E lo ta nice. E ta un, Claro ku si. e ta un bon I nos ta apoyá no. Sigur, sigur. Ah, bo no ta apoyá Hulanda e ora? No. Ta apoyá Kòrsou. Bo ta apoyá, bo ta e bisti blou? Claro ku si. Ok. Awor si Ta nos Hulanda ruman titulá isla e ta. kampion, si Hulanda titulá kampion. Pero si mi ta kambia si. No, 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 no. Esei no por. Bo ta ora Pero bo mi ta ku. bai pa Kòrsou. Ah, wel, ora e cuminsa bo tin cu ta esey. Ah, hopi bon, hopi Bo sa bon. traha y biba yanan, oportunidad cu m'a haya ta asina unico, e hendenan ta unico. Y di berdad hopi love, hopi amor pa pa pueblo di Corsou y hopi orguyoso di nan tambe, cu si nan logra ta algo Hopi, hopi nice. amazing, E ta, si. e Sí, ta. e ta great si nan mester logra. Nos ta spera cu esaki na e weganan bay bon pa nan y nan por logra sobresali y sa di clasifica e ora pa e mundial. Vamos spera cu si. Hopi bon, tremendo. No, Awor esei si sigur, nos sigur. ta preparando? Si. Warm up? Warm up. Nos a warm up caba awor. Nos ta cla pa e ora Andrew bay duna nos nos mainta informativo. E presentacion di Nos Tempo ta den nomber di The Specialist. Laga nan check bo bista y salud di bo oido completamente gratis. Pasa cerca nan den Cayena Mall na Dakota of yama telefon 290 2020 pa traha un cita. Esaki ta informacion general di nos situacion di tempo pa awe djaluna dieseis di juni. Mientras cu solo a sali awe meinta cuarto pasa di seis, nos tempo ta nubla y den oranan di atardi parcialmente nubla cu un poco solo. Den e momento aki no ta mustra mucho actividad di yobida den curso di e dia. Pa esnan interesa, djabièrnè ultimo, di bini e ola tropical cu a pasa pa nort di nos isla, Meteo ta registra na su tres stacionnan cu ta midi yobida, entre djabièrnè mainta ocho or pa djasabra mainta ocho or, e cantidad di awa cu a cay riba nos isla. Na aeropuerto a yobe 20.8 milimeter, Westpunt 15.5 milimeter y na Santa Rosa 21 milimeter. Laga nos wak promé kiko ta e desaroyonan ku tin pa e temporada di horkan. For di servisio di National Hurricane Center ta yega informashon ku te na e momento aki no ta señalá ningun disturbio pa e próksimo shete dianan, pero tene na kuenta ku informashon klimátiko semper por kambia na kualkier momento di dia. Ban bèk awo na nos tempu lokal. E sifranan di pronóstiko di nos tempu lokal pa awe djaluna. Temperatura real den dia tin un averahe di 31 grado Celsius. E sensashon di kalor ku nos ta sinti na nos kueru ta indiká 34. 34 grado Celsius, ku ta un indikashon ku awe djaluna ta un dia kalor. Bientu durante dia ta moderá ku un averahe di 37 kilometer pa ora. Por spera ráfaga di bientu di 54 kilometer pa ora. Humedat den kurso di dia te ku bahada di solo ta halto, entre 81 pa 84%, ku sigur lo hasi su efekto kon nos ta sinti e dia den aire liber òf pará den sombra. No tin indikashon pa yobida, sinembargo den oranan di awo pa mèrdia tin un chèns di 8% pa yobida i despues di mèrdia no tin indikashon pa yobida te ora solo baha. Nos isla durante dia ta kubrí pa 84% ku nubia. Anke poko leu ainda nos tin mas ola tropikal den nos direkshon ku por kambia e wer meskos ku nos a eksperensiá situashon di tempu durante wikènt pasá. Un update nos lo mustra bo den e siguiente gráfiko. Meteo ta informá ku tin diferente ola tropikal den desaroyo ku ta sali for di riba Lamá Atlántiko i drenta Karibe i lo pasa nos region bai direkshon pabou, ku konsekuensia ku ta hasi nos kondishon di tempu varia mas ku normal i lamá na kosta ta bira un poko mas bruto. I esaki por trese yobida pa nos region. Meteo te na e momento aki ta mantené aviso válido pa tur operador di bote chikito pa bai ku koutela, spesialmente esnan ku ta nabegá e parti oost, nort te nortwest di nos kosta. I por spera olanan ku averahe entre 4 ku 7 pia. Na otro áreanan parti zùit di nos kosta, olanan ta mas trankil di 3 pia. Pa loke ta stòf di Sahara, manera ku nos por mira riba e modelo di satélite, ta mustra ku e konsentrashon di e stòf lo bira ménos entrante djamars pa djarason pa algun dia. Durashon di dia awe ta 12 ora i 51 minüt, bahada di sol awe tardi ta 6 minüt pasá di 7. E sensashon di temperatura ta 28 grado Celsius, bientu ta swak pa moderá suplando ku un averahe di 32 kilometer pa ora i por spera ráfaga di bientu di 50 kilometer pa ora. E sensashon di kalor awenochi tin un averahe di 28 grado Celsius, humedat awenochi ta varia rònt di 83% i lo baha gradualmente promé ku meianochi. Awenochi no ta spera yobida promé ku meianochi, anke práktikamente nos isla ta kubrí pa 57% ku nubia i lo habri gradualmente. Por spera yobida pasahero den oranan di djamars mardugá pa mainta. I esaki ta e pronóstiko di tempu pa e djamars aki 17 di yüni den dia i anochi i e pronóstiko general te na e momento aki pa djerason 18 di yüni den dia. Pa e temporada di horkan ta bon pa sigui informashonnan di nos tempu mas regular via Meteo su website òf Facebook pa aktualisashon di tur pronóstiko di tempu. Sigui informashonnan di nos tempu mas regular via Meteo su website òf Facebook pa aktualisashon di tur pronóstiko di tempu. Sigui informashonnan di nos tempu mas regular via Meteo su website òf Facebook pa aktualisashon di tur pronóstiko. I nos ta inisiá di bia tambe ku nos promé informe. Durante entrevista ku Tyson Lopes di Parke Arikok a informá ku a finalisá ku e proyekto di renovashon di entrada di Vader Piet, komo tambe a informá tokante tur e planes di desaroyo pa e aña aki i 2026. Ademas el a agregá ku nan ta den e fase final di e proyekto Turning the Tide. Tyson Lopes ta sigui elaborá. Aki y otro aña nos ta eigenlijk poniendo atencion na mantencion eigenlijk di hopi di e areanan cu tin aki denan. Nos a caba di finalisa e proyecto di renobacion di e entrada di Vader Piet, caminda cu nos a haci un crea un boot di seguridad nobo. Nos awoki ta den e proceso di pone coriente eynan tambe pa asina nos tin un miho facilidad eynan. Nos a crea un baño nobo tambe pa bishitante pa asina nan por hasi uso di esaki einanan, mirando ku no tabatin baño. Dus nos a kaba di terminá e proyekto ei, nos a pone klinkers pa baha stòf pa nos empleadonan. Tin diferente komponente den e proyekto. Aktualmente nos ta den e proseso di renobá eigenlijk un coffee shop na nos visitor center. Dus esaki tambe ta den su su proseso i e aña aki e lo mester habri. I tambe nos tin renobashon di diferente trapinan ku mi papia tambe den pasado huntu ku ata. Awe nan a kuminsá bèk ku e proyekto na Dos Playa, nan ta finalisando esun di Fuente tambe. Despues di Dos Playa nos ta bai Boca Prins i despues nos ta bai Conchi. Dus e proyekto ei ta kontinuá eigenlijk e aña aki i tambe begin di otro aña. I tambe nos tin dos proyekto tambe ku nos otro ku nos ta bezig kuné pa kuminsá ta e renovashon di Kas di Torto na Kunuku Arikok i tambe e nos a haña un fondo danki na Aruba Bank pa e e Hòfi Shon Shoko tambe pa nos por drecha esaki. Dus nos tin diferente proyekto i esei ta hasi e aña aki i otro aña nos ta bai eigenlijk focus hopi den e renobashon i mantenshon di Parke Nashonal Arikok. Kaminda tambe kideanan. Nos tin kaminda di santu, nos tin kamindanan tambe ku ta geklinker. E kamindanan di santu nos den nos akuerdo ku gobièrnu di Aruba e ta ku DOW ta mantené e kamindanan aki pa nos. Nan ta bin por lo menos kuatro a sinku biaha pa aña e ta pasa riba nos petishon na nan. I por último biaha ku nan a hasi esaki tambe pa nos tabata un kuater siman pasá. Nan tabata bezig eigenlijk ku otro proyektonan. El a dura un tiki promé ku nan a bin seka nos bèk, sí. Pero un kuater siman pasá nan ta nan ta skrape anto purba nivelá e kaminda aki bèk. Pero sí nos sa ku e kaminda aki ta wòrdu, bo mester ta bai den estado bèk di deterioro hopi lihé, mirando e uso di e kaminda. Esaki mas tantu ta relashoná ku e speed, pasobra ku asina ku bo kumsa kore duru bo ta kumsa daña e kaminda mas lihé. Den e dianan aki nos no a haña hopi awaseru ku por daña e kaminda manera ku nos a yuak den pasado, pero esaki tambe ta un efekto e ora riba esaki. I aktualmente eigenlijk mi tin un reunion ku DOW pa e siman aki, pa asina nos bolbe sinta i wak ku nos ta paki an. Pasobra asina e ta bai kada biaha ku nos por dreché i ku nos por sigui dreché. Esei ta un proseso ku nos ta bai den dje, pero en prinsipio ta DOW, anto nos ta pidi hasi un petishon serka nan pa por hasi esaki pa nos. Turning the Tide, ku ta nos proyekto di restorashon di koral i mangelnan, ta un proyekto ku nos ta hopi kontento ku e resultado te ku awo. Nos ta den e proseso final di e proyekto, dus awoki nos ta bezig ta wòrdu evaluá dor di e ya e Union Europeo i Resembed ku a duna nos e fondo pa asina wak kon e proyekto aki a bai den su uitvoering, pero lokual ta e parti di naturalesa nos ta hopi kontento tambe ku e resultadonan asina leu. Dus e strukturanan bèrdat ta funshonando, e strukturanan artifisial ku nos ta yama mars ta funshonando. Ta un área so nos a wak si ku ta tin algun ku a fayesé òf a muri, esaki ta e área di Cerro Colorado, pero nos a replantá nobo den e luna di mart bèk riba nan. Pero e e kon e ta kresiendo ta ta hopi promising, dus nos sa ku esaki ta dunando resultado. Nos ta bezig tambe ku e parti di e evaluashon ei, dus i pronto nos ta bai tin un un presentashon bèk pa komunidat pa duna un update di kon e ta. Pero bo bisa si e ta hopi e ta hopi positivo pasobra ya kaba nos ta buskando fondonan adishonal via Union Europeo pa por kontinuá ku e proyekto aki. I resientemente Nathalie Maduro di Santa Rosa ta di bishita na Boneiru pa un konferensia i di kual a komentá ku esaki a bai hopi bon i un dje logro ta ku a lansa nan wèpsait i a presentá nan roadmap i vishon. Ademas el a agregá ku intenshon tras di esaki ta pa por tin siguridat di kuminda pa nos islanan pero tambe proyektonan di trade. Nathalie Maduro ta sigui elaborá. E tawata hopi bon. Kada konferensia eigenlijk tawata tin su logro. El a kuminsá na Kòrsou ku e na kaminda e islanan bin huntu. Despues na Aruba a host di dos konferensia a firma un MOU pa formalisá e eksistensia i tambe e e doelnan di e plataforma òf e aliansa. Despues nos tabata na Statia aña pasá kaminda ku nos a launch e nòmber ofishal i e logo ofishal i tabata tin tambe dignatarionan di diferente islanan. E aña aki na Boneiru e logro tabata ta ku nos a launch nos website, pero algu hopi importante i ku ku mi ta bisa mi ta apresiá esaki ta ku gobièrnu hulandes a sponsor E partisipashon di un kunukero, un piskadó i un kriadó di kada isla. Dus na e momento ei bo ta haña eigenlijk feedback un tiki mas kla di kiko ta e nesesidatnan, pero tambe kiko ta nan deseonan i kiko ta strategianan ku anan ta trese dilanti komo posibel solushon pa e problemanan ku tin. E biaha aki nos a nos a presenta tambe nos roadmap, dus unda nos kier yega ku e aliansa, kiko ta nos mishon i vishon, pero tambe kiko ta proyektonan ku ta lo bai krea un added value pa tur seis isla. Dus e e informashon tabata hopi, nos a haya di parti di Aruba Minister Wever a partisipa, nos tabata tin señora Cecilia di Bonaire, nos tabata tin un dignatario di Statia. E otro islanan no a logra pa manda nan dignatario, pero tabata tin e representantenan si. E ora aki nos ta wardando e raport final pa nos por entreg'é na nos ministernan i pa wak kiko ta e segundo, ban bisa, paso ku nos lo bai tuma despues ku nos a presentá nos nos roadmap. Intenshon tras e e aliansa, e plataforma ta ku nos ta wak posibilidatnan no solamente pa seguridat di kuminda pa nos islanan, pero tambe strategianan i i i ban bisa proyektonan ku nos lo por sostené otro ku esaki tambe. Aparte di esei nos ta nos a wak dor di bishita e otro islanan hopi posibilidat tambe pa trade, dus pa hasi negoshi entre e islanan. Un di e, ban bisa un di e kontratiemponan ku nos ta wak i ku ta keda bin dilanti durante tur e konferensianan ta i nos a wòrdu ban pone konfirmá ariba esaki ora ku nos a skucha di e kunukeronan òf e produktornan, e leinan riba e islanan no ta similar. Anto esaki ta kousa ku ban bisa pa sierto proyektonan òf pa sierto interkambionan e no ta posibel. Bo tin tambe e struktura di e islanan ABC i bo tin e islanan ariba. Entre nan ya tin sierto proyektonan ku nan por a logra, por ehèmpel nan tin bisa sierto produktonan nan ta hiba ku fèri pa otro, pero tòg pa ban bisa den kaso di e islanan ABC nos leinan ta varia hopi mas. Sierto produktonan òf sierto bestianan nos no por eksportá for di Aruba pa Kòrsou, miéntras ku nos leinan si ta un tiki mas linia. Dus, tur e koni aworakí ta eigenlijk riba nos lista di prioridat pa nos bai traha riba dje i einan nos mester di e sosten di nos ministernan. Pero pa lokual ku ta trata e parti di Hulanda tambe nos ta tin representantenan di diferente departamentonan ku ta pone fondonan disponibel. Nan a ekspresá na nos ku nan awor aki ta komprondé i nan ta mira e potenshal di sektor primario riba kada un di e islanan i nan ta willing pa duna mas sosten na e islanan tambe. No solamente ku fondo, pero tambe kisas ku guia. Hulanda tin hopi ekspertisio riba diferente di e sektornan aki, vooral agrikultura, dus einan nan a vosiferá abiertamente ku nan ta bai pone mas atenshon i nos ta spera ku apesar ku tin un situashon awor aki ku gobièrnu, mi ta kere e ta algu ku whoever ku sinta ta ta suppose di di komprondé e nesesidat di seguridat di kuminda pa pa eigenlijk mundo henter i ku awor aki vooral ku e e situashon geopolitiko ku tin ku tin guera diferente kaminda nos mester ta ainda mihó prepará. Den komienso di aña 2025, DOE a introdusí e proyekto di Iris kaminda lo yuda e departamento di un manera efisiente detektá kamindanan rònt di nos isla si ta den bon estado òf den mal estado. Tambe, e proyekto aki ta organisá kua kaminda tin mas prioridat pa wòrdu drechá. Señor Darryl Loo di DOW ta elaborá kon e proyekto aki ta bayendo, komo tambe e importansia di esaki. Aktualmente siman pasá nos a keda kla ku tur esakinan. Nos a saka por lo menos mas ku 100,000 portret di ful Aruba su kamindanan. Den e kaso aki e kompania Iris Group ta bezig ta monitor i ta huntu ta pasando e artificial intelligence riba djele pa nos identifiká sierto kona. Den e kaso aki nos mester a duna algun pòtrètnan voorbeeld kiko nos kier pa wòrdu identifiká. Nos a manda lista tambe di e bòrchinan ku Aruba ta usa ku nan number riba djele. Anto asina aki nan ta bai ponele den full un lista pa nos, un layer pa nos por share, anto e sa tambe daadwerkelijk na unda tur e bòrshinan ta ta poni, ta ubiká ora aki, i unda tur ku nos ta wak ainda ki ken pananan falta. So esei nos ta bezig ku nele. Tin di bisa bèrdat Aruba tin tin bòrchi, no tin no tur kaminda tin sufisiente bòrchi. Den e kaso aki e asset inventory lo indiká na unda ku no tin, anto asina nos por pone nos begroting mas mihó riba e parti nei pa meerjaren pa kumsa kumpli ku eseinan tambe. So, atrobe, pero mi tin bisa, o momento ku no tin bòrchi, atrobe den bobou di kòm, bo mag di kore máksimo 50 kilometer, pafó di bobou di kòm na Aruba, no, e tur e kamindanan grandi ta te maks 80 kilometer, bo no por pasa esei tampoko. Esei nos tin ku tene mantené tambe, momento ku no tin bòrchi, eseinan tambe ta na vigor. Yo mira un debate awor di bòrchi 30 kilometer pasobra ta un kai di skol, òf skolnan, den kaso di varios skol. I kon boso ta deal ku esaki ora boso bai pone mas bòrchi òf kico boso bai hasi ora? Sí, atrobe esei tambe nos por wak, atrobe nos bai pone mas bòrchi na e parti di skolnan, atrobe na skol tambe ta parti den dia, i arte anochi tambe nos bai wak oke si nos ta hasiel full dia ta mantene e trinta kilometer full dia òf dor ku bo ta hasi na orando di skol so e ta trinta despues ta bira sinkuenta, esei nos ta bezig ta evaluá. Pero esaki nos tin bon con relacion hunto cu KPA Planologie pa nos por wak oke kico ta mas miho pa nos por haci, con ta mas safe, atrobe nos tin cu traha mas safe cu ta posibel pa e comunidad y tambe concientisa e comunidad tambe e momento cu nos tin borchi wak e borchi pasobra ora bo core di bia ta facilmente bo ta pasa un borchi sin ripara cu e tey pero fiha riba e borchinan tambe kico por y kico no por den e caya. E televidente asina tambe nos ta conclui cu Mainta Informativo. Nos ta bay pa un break y aki rato nos tin mucho mas di nos Mainta. Keda cu nos. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Seitar semper creando, deporte y enseñanza, Seitar aportando, cultura p'e futuro. Seitar conservando isla cu tecnologia. Seitar semper innovando. Frisky's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Lipa mi sinti kabes. Un kas ta trahá di blòki, pero un hogar ta kreá di soñonan. Di Home Owners, i e aña aki ta bo oportunidat. Bo ta disfrutá di benefisionan manera, kumpra awor i kuminsá paga aki seis luna, interes na midí, finansiamentu te ku 30 aña, guia di eksperto den hipoteka. Gana te ku un total di 50,000 florin na premio. Bishita nos website i hasi bo sita via e-appointment awe mes. Biba un experiencia superior. Aruba Bank. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Bon dia Aruba! Bon bini un biaha mas na Buy Fresh Paints and Consultancy, unda e aña aki trobe en grandi nos ta bai celebra Dia di Tata. No solamente nan ta haña 20% so, pero pa cada compra di 75 florin, nan por gana un di fantastico premionan aki. Y ademas tambe tin un chance pa gana un gift certificate di 75 te 150. Pero tambe Laga ora papa paga e por hinka su man den e grabbelton i gana un dje fabuloso premionan aki por nada. Unda bo ta esei? Na Biofresh Paints Consultancy. Bin wak nos. Y nos bek den nos mainta danki pa ta hunto cu nos mainta un siman completamente nobo nos asina agradecido tambe cu awe ta un otro dia nos a haya di regalo ban haci miho di dje e resto nos ta laga den man di papa Dios kereme cu E ta hasi tur kos. Pero awe mainta pa mi tin un grato placer y honor di por combersa cu caranan conoci pasobra Fundacion Epilepsia ta bek cerca nos. E bia aki pasobra ta bay tini por ehempel un encuentro social. Pero encuentro social akinan ta bay hopi e bia aki duna informacion valioso riba e parti di nutricion cu tambe ta hopi importante. Hopi bes nos ta papia riba tur locual cu ta encera epilepsia. Pero un parti esencial di esaki tambe ta e parti nutricional. Anto p'esei awe nos tin esnan cu ti conta nos un poco riba encuentro kinan, ki dia por inscribi, kende tur ta mas cu bon bini na encuentro kinan y naturalmente directiva nobo, aha, nan ta estrenando shonan. Feliz mainta con bai cu boso? Bon bon danki, bon dia. Contame un poco, pasobra cara conoci cu ta bin tur ora ay, lo bisa mi awe la trece un cara nobo pa mi. Sí. Awe mi a bin ku Frangelin. Frangelin lo konta un rato over di e direktiva nobo pasobra no tin ful un direktiva otro awor aki. Dus ku e ta miembro di bestuur, dus mi ta pasa palabra p'e. Ok. Frangelin, abo ta na beurt e ora. Ami ta na beurt. Sí. Bon dia atrobe Shomara. Mi, nos, nos ta di Stichting Epilepsie Aruba. Nos tin un bestuur nobo nobo, fresco fresco ku a kabi start sali awor akinan. Nos tin como president nos tin Gregory Oduber, nos tin Agnes van der Vloed, nos tin Helien Henriquez, Marila Solognier, nos tin Carol Stamper y nos tin Suyen Henry y mi persona mes cu ta Frangelin Martis. Frangelin, kico esaki ta encera y of ta nifica, ban pone asina, ke pa Fundacion Epilepsia? Tabata tin cambionan, tabata tin cona nobo? Si, nos ke, nos ke haci aso, ya, e fundacion, e stichting mes tin hopi tempo keto. Kende awor kende nos ta purba di start back tur kos pasobra epilepsia ta keda komo algo ku mester wòrdu papia i mester wòrdu e hendenan mester ser konosí ku tur loke ku ta pasando rònt so tin hende ainda no sa kiko ta epilepsia anto nos mester bin esei trese esei un e ta un awareness hopi grandi ku na Aruba ainda ta un tiki tabú pa trabou pa skol ke men nos ta kuminsando tiki tiki bèk pa nos start e e motor bèk. Y cu esaki nos ta bay cuminsa start cu e encuentro social cu ta dia 21 di juni proximamente. Pa kende tur encuentro aki ta importante? E ta hopi importante, nos a cuminsa cu nel na binti y diestres caba, pero como seis aña nos no a haci nada door cu bestuur a, ya, tabata tin circunstancianan cu a stop, pero e ta hopi importante pasobra nos ta invita E hendenan ku tin e kondishon di salud neurológiko aki, epilepsia, i nan famia, kaminda nan ta bin huntu, nan ta topa otro, nan por kambia di eksperensia ku nan a pasa dor di dor di e kondishon aki i tambe pa kita e tabú ku tin na Aruba aki. Pasobra ora ku nan tende nan bai buska trabou, anto nan bisa ku nan tin e kondishon aki, hopi biaha nan ta yama nan bèk bisa nan, no, nos a haña un hende kaba. Òf tin hende ku ta trahando. Anto nan ta bisa nan, Bo sa, e ta un bèrgwensa pa nos si bo haya un seizure, anto tin kliente ki dena. Dus e diskriminashon te te ainda. Anto p'esei nos mester pone e famianan tambe na altura ku nan tambe ta, bo sa, yuda e persona, pasobra ora ku bo haya un notisia, por ehèmpel ku un diagnose ku bo tin e kondishon di salud ei, Ta pa henter e famia tin te make kuné. Yiunan, rumannan tur mester adaptá nan mesun sistema pasobra nan tin ku yuda e hende ei pa e sobrebibí su ya tristesa. Su rabia, bo sa, dor ku di e kondishon di salud aki. Claro. E ta hopi importante ora pa ora ku tin enkuentro akinan, tur hende bai, famia mes ku no ta ban pone sufri di epilepsia, konosirnan, of e por ta asta mi ta bisa bo pareha, kasá, e ta bon pa bai, pasobra enan bo ta haya hopi informashon i si bo tin pregunta bo por hasi nan tambe. Sí, i nan ta testimonio di otro tambe ta importante pasobra ta bisa, wèl, ami a mak mi asina, ami mi bai Colombia, mi a operá, pero ami no por bai, mi no por operá dor ku si bo tin un epilepsia generalisá, bo no por ta. Ora ku tin un kaminda so bo por oper'é. Dus esei tambe ta un tegenslag ora bo bai afó anto ku nan no por hasi nada. Dus tur esei ta algu ku hendenan ta pasa dor di dje. E ta, e ta. I esei mes pone nan bira malu, no? Pasobra imaginá bo bo ta bai ku e ilushon ku bo por mehorá i tòg no tin, òf mihó dicho, e operashon no ta pa bo. Anto esei tambe famianan tin ku komprondé e proseso, no? Sí, nan tambe mester komprondé e e amistatnan tambe, pasobra tin tin ku nan bida ta sigui, no? Bisa un hende ku tin e kondishon di salud ei no ta, ya, e no ta tin, e ta su bida ta sigui meskos ku di nos. Ya, anto e ora ei bo tin ku amistad mester por sa ora nos bai un fiesta, nada di alkohòl. Ya, no bai un fiesta unda tin tur e lusnan ta tin, tur eseinan ta trigger un seizure. Dus tin hopi kos ta kom debe kijk, no ta e persona so pero ful su ambiente. Tur e kona ei ta kona ku hopi hende no sa di nan i bosonan por duna informashon. I e enkuentro ku boso ta bai hasi djasabra awo ta importante si pa registra? Sí, e ta importante pa registra. Si mes tambe nos ta bai duna pa registra serka señora Margarita mes. Mi ta bai duna su number aki rato. Mi sa ku tur hende por registra pasobra e lugá no ta di e grandenan ke men nos tin ku wak pa misa kuantu hende nos por yena den e sala pasobra e lo ta bai ta na Sentro Kibrahacha na Piedra Plat di dies ora di mainta te ku diesdos ora di merdia. Ke mi ta espesifik riba e tema atrobe ku nos ta bai papia, pasobra mi a bisa parti nutrishonal ta hopi importante. Sí. Ta bai tin nutrishonista einan di Wertele Kruis. Korekto. Ta bai tin testimonio ta hopi importante. Sí. Kon nos por ban pone asina relashoná e komementu ku epilepsia? Wèl, e komementu ta hopi importante. Pa mi bisa ku ami mes ta un pashènt di epilepsia. Danki Dios ku mi tin ocho aña sin ku mi no a haya ningun seizure mas. Pero bo tin ku kome mainta i pero bo tin ku wak tambe kiko bo ta kome. Ken bo no bo bai kome manera pastechi tur mainta. Ken bo tin ku bai balansa bon kiko bo ta kome. Loke nan ta rekomenda hopi pa hopi mas mane hopi mas karni, hopi kone ku tin vèt pero vètnan nutritivo i ménos carbs. Ke men bo tin ku bai wak bon, bo tin ku wak e suku, bo tin ku ègt bai balansa tur loke ku bo ta kome i Un kos hopi importante ta pa bo sa kiko ta bo triggernan. Eseinan ke men bo tin ku wak kiko bo ta kome. Si bo sa kiko ta bo triggernan, bo por avoid hopi kos, anto pa bo evita tambe ku bo por yega. Ke men hasta kuminda por ta un. Un trigger. Un trigger pa bo e seizures? Yes. Wow. I hopi hende atrobe no sa e parti kinan. No. Hopi hende. Mi ta bisa mane, ami mes a pasa den pa trabou ke men ku hende mane ku mi ta bisa nan Na den interview, by the way, mi ta sufri di epilepsia. E otro punto importante ta pa tuma bo medicamentonan na ora y manera cu dokter ta prescribi bo e. Bo no por salte, bo no por. No, bo no por Bisa salte. awe mi ta sinti mi bon, mi ke bebe. Bo no, bo no bebe, corecto. No, bo tin cu bebe, si mi sa ami ta bebe tur mainta cu tur, cu tur anochi, bo tin cu bebe tur mainta y tur anochi. E ta un must. Yes. Unda tin cu inscribi y te ki dia por inscribi ainda? Por inscribí eigenlijk te cu djaranson awo, dia 18 di juni, cerca señora Margarita mes, via señora Margarita na 593 5806. Atrobe be mi ta ripití na 593 5806. Señora Margarita, e importante pa hacié pasobra mester sa cuanto hende ta bin, mester sa si e sala ta suficiente grandi of tin cu busca otro sala, pero e ta bay ta na Centro Kibrahacha. E ta na Centro Kibrahacha. Nos a bai wak e lugá, ta na kambia poko tambe sigur no. Dus na rèk un tiki dus ta kere ku nan ta yega. I mi ta mi tin un lista di hendenan kaba ku a yega i registrá serka nos. Dus ku mi a yama, manda un whatsapp, manda mail, telefon, bisa nan pa nan bini pa nos stay. Pasobra ta tin un par di aña ku nos tabata drumi, pero awor a bin bida nobo. Pero djasabra ta ke men tur hende e ta pa tur edat. Tur hende tin oportunidat, pero si bo tin ku registrá. Seka señora Margarita, 593 5806. Anto hasié pasobra ora nan sa kuantu hende ta bin, ta lógiko. Pero tambe haya e oportunidat di hasi pregunta, di skucha hendenan ku kisas a haya mesun kos ku bo òf por ta abo ta bisa ami ta diferente, pero tòg bo tin pregunta, esei ta bo momento i atrobe wak kon nos a hesa dos kos hopi importante ku bo nutrishon ta relashoná ku bo seizures-nan. Ke mester ta importante pa bo bai un nutrishonista ta bai tei pa esplika bo kiko si por, kiko no por. Nos a kabi tende tambe alkohòl no por, ni ku bo kier e no ta permisibel. Ke men tur e kone ta kone ku si abo wor aki por ta bo a wòrdu diagnostiká loke bo tin ta epilepsia, alshona bo tin ku siña biba kuné. Anto esaki ta bo oportunidat pa haya informashon. Na Club Kibrahacha e ta bai ta djasabra Dies or di djes or, pero bo tin ku registrá djaranson mas tardá te último dia. Mi kier gradisí bosonan pa bini awe i direktiva nobo tambe pa bien. Nos mainta t'ei. Señora Margarita sa ku esaki ta boso kas. Anytime boso mester, boso ta drop by un rato pa asina nos komuniká pueblo. Ta importante, no? Informashon, mi ta bisa atrobe pa un pueblo por tuma bon desishon i pa bo sa Unda bo ta para, hopi importante e informacion valioso. Informacion corecto ta importante pa bo tin. Esey ta tur cos, no? Hopi danki na bosonan. Danki na boso, Xiomara. Hopi exito tambe pa djasabra bo. Asina mes, pero nos ta bai pe. Claro cu si, no lubida cu aki nana nos ta e promenan cu ta duna bo tur informacion den nos mainta, pasobra nos ta gusta e parti di educacion, trece informacion corecto y esey ta nos job. Anto no lubida djasabra nos tin un compromiso tambe cu Fundacion Epilepsia. Pa ora aki nos ta bay pa Balans di Bida, aki rato nos ta bek. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai papia e importancia di e relacion sexual den un pareha. Ki tanto importante? Hopi biaha nos ta bisa cu un mester cuminsa, e otro mester cuminsa, ken tin e approach. Pero realmente e ta hasina tan importante cu un persona, cualkier di dos por cuminsa den un relacion di tin relacion sexual. Tin biaha nos ta haña nos mes cu e personanan tin problemanan entre nan dos y of bo ta wak e caso cu un ta aleha di otro i ta reprimí su mes pa tin relashon. Shownan, Ora un persona ta den e posishon ei ku su relashon seksual e ta un plaser di bo i no di ámbos. Awó, nan ta bisa ku e relashon aki por ta ámbos, lógikamente, pero nan ta plasernan individual. I ta hopi importante pa abo enfoká den bo plaser i alaves por komplasé bo pareha. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Y nos ta back pa nos continua cu e programa cu nos siguiente invitadonan despues cu nos a tin e prome guestnan cu nos a conversa un poco. Hopi interesante conversacion ey y nos ta bay cu un siguiente interesante conversacion. Ende ta un invitacion special cu ta bay tuma lugar den algun charla den diferente barionan aki na Aruba. Entre otro e djarason aki nan ta cuminsa na Centro di Bario Brazil, despues nan ta sigui pa pa Paradera, segun e luna ta bay pa Noord y nan ta caba bek na Centro di Bario Dakota. Nos t'ey pa bo! Masha bunita mes. Caminda tin cuatro of diferente organisacionnan cu ta join den e organisacionnan cu tin di haber cu cancer. Nos tin Wilhelmina Kankerfonds, nos tin Fundashon kontra Kanser di Prostat, nos tin Mary Joan Foundation i tambe nos tin e Fundashon Abo ku ta esunnan di kanser na pecho. Huntu ku mi, mi tin awe meinta Benny Gomez di Fundashon Kanser di Prostat. Benny, konte di wak bo? Konte di wak un kara nobo, pasobra semper nos ta topa ku nos amigo Cruz. I tambe mi tin señor Osling Toppenberg, un kara masha konosí mes. Kontento di wak e tambe despues di asina hopi tempu. Osling, welkom. E ta papia den nomber awe di Fundashon Mary Joan, Mary Joan Foundation. Nos kuminsá un rato ku Benny. Benny, hopi importante, nos sigui kombersá vários biaha e idea aki di bosan tur ku ta bini huntu, pero ta keda importante pa sigui duna informashon, pasobra hopi hende no ta buska informashon tanten ku e situashon no bati na porta. E ora ke bati en teoria nan ta manda kabes kiko pa hasi. Enton ta mihó pa bo ta bon prepará den kualkier informashon e ora bo ta tuma e kosnan ku mas kalmo i ora bo tuma kos ku mas kalmo e kos ta bira mihó pa bo. Benny konta mi. Pasá nos ke bai ultimo temponan aki bisa bo segun bo ta tempo ta pasa bo ta haña mihó informashon mi ke ami ke bai bastante den e hubentut awor e kinan ora bo ta kuminsá bira seksualmente aktivo. Si nan kaba e problema ta kuminsá ku den bo bie den bo edatnan haltu bo tipo di problema. Anto p'esei nos ta invitá e hubentut si bin hopi bia pasobra e hubentut no ta bini al e mamanan ku e tatanan si bo tin yunan di dieseis dieshete aña ku ta aktivo pa bin skucha kiko kon pa bisa nan kiko pa hasi ku ora bo ta ta aktivo seksualmente pa no bai abusá di nan mes despues den futuro bo ta haña bo ku bo tin Pasá hopi problema. biaha bo ta wak e charlanan aki manera ku bo ta bisa Benny ta hopi biaha ta hende grandi ta bai hende hendenan adulto ta bai pasobra nan ke skucha mas pero e e e boso meta ta pa haña e hobennan anto hopi biaha e hobennan bo no ta haña nan asina lihé na tipo di charlanan aki òf bo tin ku hasi e charla na skolnan. Sí. I mi a bin diskubrí mi a biba mi a pensa dikon ami a yega na e kanser di prostat. Anto ora mi a bai mas dip a bin resultá ku tempu bo ta yòn kaba o bo maltratá bo mes anto bo ta haña bo den edat altu ku e ta e por kòm for riba bo. I kon eksperensia di bo mes ta ta? Sí, i edatnan ta bahando no. Anto entonces i ora esei pasa den un famia e kasánan tambe mester ta aktiv mester komprendé Kiko nan ta bay biba den djele despues di un kanser prostat di nan kasá? Ke ta un proseso hopi largo ku seksualmente bo no ta bay ta aktivo. Anto ta bon pa bo kumsa prepara e hubentut pa ora nan bira grandi nan ta nan ta protegí di loke nos a pasa den nos a pasa den korekto. Laga nos tene un rato tambe di Osling. Osling, bon dia un bia mas. Bon bini den nomber di Mary Joan Foundation. Contami un tiki di boso parti, e union aki cu boso a haci cu un meta. E meta di nos, bon dia un biaha mas Ivan, contento ta cu bosonan y y boso por participa cu nos di promove e idea cu nos tin, of no idea solamente, sino un manera di yega e publico di Aruba y concientisa nan di e importancia Ku ora nan ta sinti algu, skucha nan kurpa i aserká nan huisdòkter òf nan spesialista òf whatever, pero pa bisa kiko nan ta sinti. Anto e kuatro organisashon aki a uni ku otro, kual ta Koningin Wilhelmina Fonds, nos, FCCP, Mary Joan Foundation, Fundashon Abo cual prome na e tabata Bob y den e cada un di e organisacionnan aki nos ta bay pone diferente motivacion pa trece e hende y concientisa nan den tur area cada un na nan manera plus nos tin tambe hendenan di cu a pasa den e situacion haci testimonio pa motibo nos nos kier mescos cu mi ta sinti di boso cual nos ta aprecia di parti di boso muy en particular su persona cu semper ta concientisa cu ta yuda mehora familiarmente y individualmente y den e caso aki Fundacion Mary Joan Foundation tambe tin su representante, cual por cierto ta manda un saludo grandi y ta invita tambe tur hende pa ta presente, di abo tambe nos pa ta presente y nos lo ta contento di mira mas hende cu ta posibel diba e fechanan aki pa pa participa y nos pasa palabra pa otro pa evita desaroyo. Kende ta esnan ku lo bai hiba palabra durante e charlanan aki? Dilante e charlanan, por ehempel den esun di Koningin Wilhelmina Fonds ta e representacion, mi no tin e nomber pasobra e por varia di persona, sigur e presidentschap lo tin nan. Den esun di Mary Jane, Mary Joan Foundation nos tin Jose Maduro ku lo bai hiba palabra. Den esun di FCCA Benny y mi persona nos lo ta einan hunto ku hunto ku Gino Marchena ku ta nos sekretario general tambe i den abo supuestamente nos ta bai haña un representante nos ta nos tin dòkter Chris Franca tambe ku sa partisipá den e motivashon aki kaba pero awor nos ta hasié kuater hunto wak kon nos por logra nos a kohe strategikamente Pariba di brug mo nan ta papia y pabou di brug. Dus p'esey nos tin e presentacion diferente lugar y nos ta haci un yamada na cada ken cu scucha e mensahe aki, por favor si bini hende muher, hende homber pa nos por yuda y sigui transmiti. Y bin cu yunan tambe, no? Bin cu yunan, maestro di scolnan, deportistanan pasobra prome Ku bo realisá bo ta haña bo ke situashon i ta lamentablemente ku bo no sa ki pa hasi kon pa komuniká. I nos te komo organisashon nos tur kuater semper habrí pa risibí i yuda apoyá pa bo por yega na e liña ku bo mester kana pa realisá. Nos papia rato ku bo Benny. Benny abo ta un persona eksperensiá den esaki. Ki ta e impakto ku un hende haña e notisia ku e tin kanser na prostat. Ki impakto esaki por hasi i kon bosnan komo fundashon por yuda suavisá e impakto i guia e proseso te pa e tin un bon resultado? Bo sa, e impakto no ta bin duru riba bo si bo ta prepará p'e. Digamos, ami ta riba kòntròl, mi ta, mi no a sinti nada nada, pero mi ta riba kòntròl. Dor bo ta riba kòntròl, E ta kumsa subi poko poko den bo den bo PSA nan ta wak nan kumsa subi kumsa subi asina e kumsa subi kaba bo ta kumsa bo ta eksperensiá kaba hey mi tin algu ta biniendo na kaminda te ora ki e yega e dòkter sa bisa kiko bo ta hasi tèst su tèst nan ta resultá ku bo tene anto dor ku mi ta informá So mi ta den e fundashon aki, anto e enkambio duro. So mi ta sa kaba kiko ta bai, kiko ta kiko ta spera mi, ki tratonan mi ta bai haña, kiko mi por tuma, sea mi ta saka e prostata o mi ta keda kuné. Anto mi a tuma bestrale, mi a kis pa kis bestrale. Bo a kis pa bestrale? Bestrale, si, mi a kis bestrale. Ke men di, bo ta haña bo, bo ta prepará, bo sa kaba kiko, kiko ta bin, en ta bai dal bo di duro ei. E duro ta e proseso largo ta bin despues, si bo, si, si, Pa kuida. Si. Ah, si bo no, si bo no ta prepará. Si, si, korekto. Ta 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 bon, kisas un bon rekomendashon pa nos tur komo hende hòmber, pidi bo dòkter hasi un tèst di sanger pa pidiele hasi PSA. Sí, hasi PSA. E ta e ta normal ku bo por djis pidi esei? Sí, sí, bo ta pidi bo dòkter. Kiko ta rekomendá bo? Un be pa aña? Un be pa aña e ta bai ta. Si e kusa hasi straño bo ta mira kusa subi, E ta mester na kuater bai kuater. Si e ta subi riba kuater, dòkter mester hasi pa ta kada seis luna. Ora e sigui subi, e ta bira kada tres luna. Anto einan bo ta riba kòntròl i bo sa kaba kiko ta biniendo pa bo. Entonces esei impaktonan ta bin duru riba bo si bo ta prepará. Pero si dentro di seis luna bo ta mira diferensia, ku e ta e ta birando mas grandi. No por ataká e problema promé ku e bira un kos ku bo no ke pasa den? E hende bisa bisa e hubentut, no? Nos ta bai, awor mi ke bai riba e hubentut, pasobra mi a ripará ku e hubentut kaba e problema ta bin ora bo ta na grandi. Anto pasobra bo pes, bo prostata ta wòrdu heritá, no? Anto bo mester duna e sosiego sufisiente pa bo por bai di dos di dos biaha. Anto esei ta un di e problemanan grandi ku Mi a bin comprende abo abo na grandi esey ta mi problema e mi ta yong anto pesey mi ami ke bay den hubentud awor ki nan splica nan hey. Hopi importante. Si. Asina ta televidente nos tin dos miembro kinan ku nos lo bay keda tende mas di nan pasobra tin mas charla ku ta bin na caminda nos lo keda tende di esaki naturalmente nan ta coriendo rond ariba e isla aki na tur diferente media pa asina ki nan yega cerca e hubentud. Pa nan yega seke mayornan, pa yega tur kaminda ku informashon. Pasobra si bo ta bon informá, mi ta sigur ku bo tin un un tur kos ta bai hopi mas fásil, manera ku Benny ta splika nos. No lubidá, tuma tuma nota di esaki, na Sentro di Bario Brazil, dia diesocho di yüni. Pa shet'or, entre shet'or ku nuebe nueb'or, lo tin e charla aki ku ta hiba e nòmber Nos T'ei Pa Bo. Danki Joslin. Danki tambe na bo Benny i hopi éksito ku e charlanan aki. Ta hopi importante. Sigur. Nos ta topa bek. Pronto. Danki. Para nos rato asina aki, pasobra nos ta hasi un tiki gimnastiek. Claro, nos tin ku hasi poko gimnastiek. Nos ta bai ku Rosetna. Nos ta bek ku bo djis i grato ku mucho mas. Welkom un bia mas den nos sekshon di Nos Fitness akinan ku boso coach Rosetna di Hearthy Fitness Coaching. Nos ta situa akinan na Dakota Shopping Paradise. Awe nos ta ban hasi un tiki Tae Bo movements. Mi sa ku hopi di nos gusta esaki i e ta duna bo energy, e ta duna bo full energy. Un dia asina ku bo lanta un djaluna, tin ora nos tin e Blue Monday. Koe ta den nos kabes. Bo ta gewoon lanta, pone bo muziek, anto nos ta kuminsá punch. Yes? Are you ready? Mi no ta bai papia hopi, nos ta bai hasi algun movements. Follow me, anto nos ta ban kuminsá asina aki. Yes? Bo ta bai kuminsá punches dilanti. Ban p'e. Uno, dos, tres, kuatro, sinku, seis, shete, ocho mas. Punch it out! Come on, come on! Hopi bon. Five, six, seven and hook. Aki nan. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Si bo ke bo ta draai bo rudi un tiki of bo ta keda aki nan mes. It's up to you. Ok? Bo tin bo options. Very good. Uppercut. Aki nan. Uno, dos, mi ta mustra di banda. Eso. Five, six, Seven, ocho mas, y ocho, shete. Ña dilanti bo, ponchera ban. Hopi bon. Aki nan nos ta ban riba nos tenchi. Si bo no por bula, bo ta djis hasi asina riba bo tenchinan. Ey, yes. Ban p'e. Y nos ta dribble, dribble, dribble. Come on. Nos ta bay conta ocho, shete, seis, Cinco, cuatro, tres, dos y uno. Hopi bon. Bosan a check it out? E ta bayendo? Si? Nos ta bay p'e di dos ronda. Hala rosea, mannan ariba y exhale out. One more time. Hala rosea den y exhale out. Ok? Hopi bon. Importante, postura, pecho ariba. Abs tight, yes. Y e mannan aki y nos ta bay punch, yes. Soft knees y nos ta ban p'e. Ready and go. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho mas. Ban p'e. Come on, come on. Smile, smile. Y cuatro, tres, dos. Awor hook. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Seis, shete, ocho, si bo ke bo ta draai e rudia huntu ku mi. Eso! Cuatro mas, tres mas, dos y uno. Uppercut. Aki nan. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho mas. Ban p'e! You're doing great! Eso! Cuatro, tres, dos, uno y riba tenchinan dribble. Come on, come on, net meimei aki. Pone forsa n'e brasa. Ban p'e, ban p'e. Lastu ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos y uno. Uh! Hopi bon. Mi ta keda debe bo un ronda, pero esei ta pa abo hasi. Make sure pa bo hasi atrobe. Esaki bo por hasi tur dia, specialmente ora e curpa no ta duna. Esey ta indicacion cu bo tin cu hasi algo tog. Yes, vooral ora e energia ta low. Hopi bon, danki pa sintonisa. Corda bon e tip di awe. Ora bo ta sinti bo down, no ta tur ora ta pasobra bo ta cansa cansa. Tin ora bo mester di un tiki exercise, movemento den e curpa pa bo haña e animo bek. Dus mi ta curasha bo pa bo haci esaki tur dia si bo por. Ok, danki pa sintonisa. Cora volg mi riba Instagram y tambe riba Facebook, Coach Rosetna. Te otro siman. Danki Rosie y si abo tambe kier mas informacion Rosetna ta ubica den Dakota Shopping Paradise y nan bo ta hayel e tin un schedule tambe di tur e lesa ke ta duna ta temporada di vakantie ke nan no ta paso ta vakantie no aa aa ni un koe kens bo nos ta bisa bo ta bay bo ta bay train bo ta bay haci tur locual cu ta e parti nutricional Pasobra ta hopi importante ku una bes bo a kuminsá, bo keda riba e bon kaminda. Enton Rosie ta yuda bo sigur sigur. Huntu ku nos papiando di esnan ku ta hasi un tremendo trabou, foral e parti informashon di salubridat, awe nos tini tambe huntu ku nos Jurette ku Dòkter Maritza. Long time ku nos no haya bishita nan, pero nan ta kinan pasobra nan tin algu hopi importante pa komuniká nos tambe di DVG. Semper bai nos ta purba to trese informashon korekto y informacion valioso pa nos comunidad. Feliz mainta ambos di e damanan bunita kinan. Jurette, mi ta cuminsa cu bo. Danki pa bishita nos awe. Feliz mainta Shomara, danki pa e invitacion. Sigur nos ta ei semper disponibel pa trece informacion pa comunidad. Jurette, ki ta going on ultimadamente nos ta tende palabra di sarampi. Hopi hende bisa, ho, Suze, koke ta hopi den pasa ma i tende di e sarampi. Exactamente. E ta ei bek? Si. En berdad, mane awor nos ta den un tempo cu Bo ta haya sa online, bo ta haya sa tur kos ku ta gobernan den diferente paisnan, regionnan. Dus mi ta kere tur hende ta konsiente awor aki ku sarampi ta ta oumentando na diferente paisnan, diferente region, Merka, den diferente estado ku e kasonan di sarampi ta oumentando. Tin na parti europeo tambe tin kasonan di sarampi ta oumentando. Dus e ora ei komo Departamento di Salud Públiko klaro nos trabou ta pa monitor No solamente locual ta sucede na Aruba, pero tambe e influencianan externo cu ta por influencia nos. Y p'esey ora ey nos a cuminsa duna informacion na comunidad atrobe riba e topico di sarampi, manera bo ta bisa na Aruba nos tin hopi añas, hopi añas sin mira un sarampi, pasobra esey ta debi na e concentracion, e grado di vacunacion halto. Na Aruba nos ta, nos muchanan ta hopi bon vacuna. y nos adultonan tambe, dus pasobra for di chikito nos nos mayornan e tabata un costumber cu nos no ta cuestiona, nos ta hiba nos yunan vacuna, dus sigur un 95 por ciento di nos poblacion ta bon vacuna, dus nos no ta mira e malesanan aki mas, pero esey no kimen cu nan no ta existi eyfonan. Dus e ora ey nos a cuminsa duna informacion kico ta sarampi, con e ta ziet eruit, con e ta con bo ta wak, con e ta presencia su mes pa e personanan cu cu. Bai biaha, awor ku ta bin vakansi, nos tin rubianonan ta gusta biaha, nos ta bai biaha, nos ta bai Europa, nos ta bai Merka, i nos no sa si nos por topa eifó si ku e malesanan aki i trese nan ku nos. Des ora ta importante duna nan konsientisashon kiko ta e sintomanan, kon pa protehá bo mes. Dus si bo ta wak un hende ku tin sintomanan, bo sa alehá bo mes, keda leu i si bo sa ku. Di chikito bo no a wordo vacuná of bo no ta bon vacuná, vacuná ainda contra contra sarampi. Esey ta nifica cu bo por hayele aunke bo ta vacuná? Mayoria, manera bo a bisa na Aruba, si bo ta bon vacuná, bo tin dos vacuna di MMR, en principio no, pero nos yu hende no ta sigur pasobra bo ta bo ta crece, bo ta haya nan ora bo ta mucha, pero bo ta crece, bo ta encontra diferente malesanan den bo bida, por ta bo tin malesanan cronico, bo tin problema na pulmon, algo bo por tin Ku por hasi ku bo sistema ta baha i bo por hayele. Dòkter, ta hopi importante e parti kinanan di sarampi, no? Kiko ta bai ta e síntomanan? Ken tur mester kuida hopi di djele? Sí, danki Xiomara. Sarampi ta un malesa kontagioso, hopi kontagioso, kousá pa un vírus i manera ta drenta den bo kurpa, bèrdat, bo ta haya dos fase. La primera fase bo ta haya los primeros síntomas ta keintura halto. E dolor de cabeza bo por haya tambe, tosamento, nanishi ta core, bo wowo bira cora, dus e momento ayi ta también ta contagioso. Pero despues bo tin otra fase que no ta la fase exantemica donde bo ta haya el rash, tur exantema, verdad, que ta loke pita cora, e puntonan cora, full bo curpa, pero e ta cuminsa cefalocaudal, de bo cara, bo nek, bo oreha, y despues resto de bo culpa. Dus ta facil transmitible ora bo ta papia, ora bo ta tosa. E ta keda den ambiente hasta 2 horas. Un persona cu sarampi por contagia 18 o 20 persona. Imagina bo den un concierto, imagina bo den un barco, imagina bo den un avion. Entonces, p'esey nos ta retomando el tema pa nos por informa kico ta sarampi o mazelen. Ta un malesa altamente contagioso y p'esey nos ta keda un tiki preocupa. Sin embargo, no pa Aruba. Pa Aruba, manera Jure ta bisa, Aruba tin una proteccion di mucha, casi un 95%, tur mucha ta vacuna. Bo pregunta ta al caso, bisando si berdaderamente bo por haye back. Sarampi ta keda den memoria. Ora bo ta haye, bo ta crea anticuerpos. De manera cu si acaso bo por ta en contacto de vuelta cu ne, las complicaciones son mínimas, ok? Y dificilmente ta aparece. Sarampi no ta repiti, pero atrobe bo tin hende vulnerable, bo tin mucha chikitos cu ainda no a wordo vacuna o pa un otro motibo no a wordo vacuna, pero tambe hende grandi cu durante su bida hay otro malesa y su sistema inmunologico keda un tiki atras. Entonces, si bo ta sarampi en este momento, bo por complica cu un neumonía o cu un problema cerebral o cu otro malesa cu bay para un hospital y hasta morto. Entonces, p'esey nos ta entusiasma urgente cu si bo no sabe si berdaderamente bo a wordo vacuna y bo ta yendo na algun lugar cu un brote, preferiblemente busca e vacuna di sarampi. No ta facil pa bo identifica un persona si tin sarampi, si o no, tanto no tin e rash. Pero por ta 3 dia, 3 dia y hasta 4 dia antes, la persona ta contagioso. Si una vez cu e virus ta drenta, se replica den curpa y ya ta contagioso. Manera mi a bisa, un persona ta contagia 18 y hasta 20 persona. Esey ta hopi importante pa nos ta ora cu nos tin cu busca. Pero e no mi kier bay unda ta busca, si por cierto, hende ta bisa, "Mi ta sigur si m'a yega haya vacuna ey." Unda nan por haya vacuna, serca bo no? Si, entre dos conseho awor aki, mirando cu ta yegando e temporada di viahamento, dus e persona cu ta bay viaha y bo no ta sigur si bo a ricibi den bo infancia bo dos vacuna nan, bo por, y bo ta viahando, hopi importante, bo ta viahando pa un region cu tin measles, cu tin sarampi. Si bo ta bay den otro region, bo ta wak, bo ta search, bo ta Google, no tin nada going on, no tin preocupacion. Pero si bo ta echt bay den un caminda cu bo sa cu tin hopi caso, ey nos ta aconseha bo bin na Departamento di Salud Publico, su seccion di malesa infeccioso, anto ey nan bo por haya bo vacuna. Den caso aki nos ta enfoca riba viajeros nan, cu no ta sigur si nan tin, cu nan ta bon proteha, y tambe studiante nan tambe, cu ta yega tempo studiante nan tambe viaha, y si nan sa cu nan no ta bon vacuna, nan no tin dos vacuna di sarampi, tambe nan por bin na Departamento di Salud Publico. Tin un prijs, ta costa 60 florin. Esey ta pa e vacuna ora. Esey ta pa vacuna, especialmente pa hende nan cu ta bay pa region cu tin caso y cu nan ta duda cu nan si nan tin dos vacuna si of no. Ok. Awe pregunta, rapidamente. Cua ta e pais cu awor cu tin mas caso cu ta registra di sarampi? Merca tin diferente estado. Mi sa cu Texas tin un brote hopi grandi. E brote a cuminsa na Texas, pero ya awor aki ya tin diferente estado. Mayoria di estado na Merca tin caso nan un mas cu otro. Cu mas tanto e continente Miami, Florida, Canada, bo tin diferente. Si, bo tin Canada. La lanta cabes, pastora, no lubida cu tin un grupo ainda contra vacuna. Y ora tur cos y otro religion cu tampoco no Pero si kier tur cos vacuna. bon na Aruba, manera bo No, menciona, no ta di bon. aña 60 caba cu vacuna contra sarampi, corecto? Si. Si, ta Que corecto. si ta bon, mayoria tin, pero si bo ta duda, por pasa durante ora di oficina si caba no? Sigur, sigur. Bo por walk in. Y semper por yama. Si bo tin un pregunta, bo no ta sigur, bo por yama na 522 4200 y pidi pa seccion di malesa infeccioso y nan por duna informacion nan tambe. Si bo tin, bo ta bo ta viaha, bo no ta sigur, bo por yama nan y puntra nan si e region unda bo ta bay aki ta necesario, si nan ta aconseha si of no. Pero importante ta pa cuida bo mes. Sigur. Sobre e sarampi cu cualkier edad bo ey ta keda peligroso. Semper nos recomendacion ta si ora bo viaha y bo ta bin malo, bay bo doctor di cas, avisando, "Hey, tal cos m'a wak den tal caminda, nan a menciona sarampi tambe, mi ta hayando esaki, tal sintoma, calentura, dolor di cabes, tosamento." Entonces, preferiblemente bay pa precaucion y pa no plama. Ta contagioso door di tosamento. Tosamento, nister, ora bo ta tosa o slang cu ta cay un caminda, bo ta mishi cu Si bo ta sinti cu kisas esey ta e caso, pa cabe bin fe, e caminda cu nos a menciona, miho usa mondkapje back. Completamente. Pa bo no pega mas hende. Si. No, y nos ta recomenda, si bo ta un hende grandi, vulnerable o mucho chikito cu algun tipo di malesa, no bay un caminda unda bo sa cu hay brotes di sarampi, no bay pa sobresalta complica, bo ta haya complicacion di sigur, sigur, a pesar cu bo ta vacuna. Mi ta papiando del grupo vulnerabel, no? En este caso. Dokter, danki pa bini. Jury, danki tambe. Ainda nos no tin un caso registra asina na Aruba? No, na Aruba nos no tin un caso registra ainda no. Pero nos no ta descarta esey cu e posibilidad t'ey, no? Ay no, nos ta bisa mm. No, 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 keda leu. No tin ningun caso, ningun caso pa Aruba, nada. Amen, amen. Danki dokter, danki Jurette pa asina duna nos informacion, pero di berdad si abo ta pensa cu kisas E ta mihó bo pasa haya e vakuna kinan? Go ahead, haye. Un ta djawe e vakuna ki ta eksistí sha no. Kasi nos tur haye ora nos ta chikitu si. Esei ta e parti bon di Aruba to. Pero si bo tin duda, pasa na DVG. Anan ta yuda bo, nan tin tur informashon riba esaki. Pa ora ki e bon konseho, ki rato nos ta bek. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Cerro Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. Hopi bon, nos ta back pa nos continua cu nos siguiente invitado. Nos ta conversa awe meinta cu Pauline Termeulen. Pauline, con bai? Bon, hopi bon. Welcome. Por cierto, nos kier duna awe ta dia esunnan cu tin devoto di San Antonio. Awe ta dia di San Antonio. Asina ta, esan cu ta devoto, haci un bunita oracion. Ami ta bisa semper, ora mi perde yabi of perde algo, mi ta djis pidi San Antonio, please guia mi caminda, y mi ta haña mi yabi. Hopi bon. Sí. Mi, mi wela tambe ta haci. Bo wela? Bo ta wak? Hopi nechi, hopi nechi. Pauline, bon bini. Tin hopi cos pa papia riba dje awe, pero nos ta cuminsa prome. Con a bay cu Aruba Doet? Tremendo, echt hopi nice. E aña aki nos tabatin 160 proyecto y mas cu 3500 boluntario cu a yuda e dos dianan. Hopi bon. Y nos kier a laga bosonan mira un rato den un secuencia cu nos a prepara. Nos ta bay un rato bay wak con FCCA tawata prome y kico ta e trabounan cu nan a haci na di di e team di boluntarionan na FCCA. Ban wak esaki un rato mientras tanto cu nos ta bay ta conversando riba esaki pa nos wak e, si. Esaki a wordo organisa door di un grupo di Universidad di Aruba. Cada aña nos tin un par di estudiantenan cu nan tin un un les cu hopi grandi cu diferente aspecto den dje. Anto nan tin cu organisa nan mesun proyecto, pero nan ta haci esey pa FCCA, dus den un bario di FCCA. E ta echt hopi interesante, nan ta siña hopi, anto ya asina bo por wak cu con e speeltuin tawata ta, e ora nan a traha riba dje, anto no ta djis e dos dianan, nan a traha echt hopi duro riba dje, organisa hopi y despues cu Aruba Doet tambe nan a duna instruccion na e muchanan con pa cuida nan speeltuin desde awo. Dus ja, nos tabata hopi orguyoso di e proyecto Hopi aki. bon. Nos tin tambe IPA riba agenda. IPA, Sí. con a bay cu IPA? Ja, esun di IPA tabata un tiki mas dificil paso e tabata nan a drecha un roof, un techo. Anto dus esei no ta pa tur hende, pero asta proyectonan asina nos por take care di nan, anto of no nos, a nan, pero nos ta yuda. Pero asina bo ta wak nan ta trahando hopi duro pa hacié bunita, anto ya na final awo ta bin, ya, con el a keda, ya. Dus, si. Pues ya, manera mi a bisa, den e caso aki nan tabatin mester di un par di boluntarionan hopi balente, anto pero nan a logra y ya el a keda hopi bunita. Hopi bunita. Tambe boso a haci algo pa e social project? Si, nos tabatin diferente proyectonan social, mas tanto e ta pa hende di adulto mayor of y tambe cu hende cu Esaki tabata di ah grupo di Santa di Centro di Bario Santa Cruz y de Honey Bees a bay bowling pero ya hende cu limitacion di visibilidad. Entonces e boluntarionan a dun mee pa duna nan un uitje. Ya, corecto, corecto. Dus ya, e tambe ta hopi leuk. Anto esey nos tambe ke bisa tur aña cu Aruba Doet no ta djis pintamento y chapi. Pero e ta hopi mas ku esei. I tambe na e organisashonnan ku si mester di di man, nan tambe ta buska boluntario pa traha e kuminda pa e boluntario, por ehèmpel. Anto asina nan por keda e gastunan abou, anto pa kumpra mas material. Nos ke kompartí bosnan tambe ku e siguiente proyekto ta e proyekto di Proportion di hubentut? Ja, nee, ja, Pro Sport Hubentut. Pro, Pro Sport. Ja, Oké. correcto. Esei ta tambe na un centro di bario, tabatin mucha chikito ku nan ta keda einan, pero semper no tin niun kaminda pa nan mes. Dus tin e muchanan grandi ta hunga ku bala, anto nan a hasi un lugar chikito pa e muchanan ta, ja, ja, un tiki safe. E balanan no ta dal nan, nan tin nan mesun lugar. Dus esei tambe a keda hopi, hopi cute. Hopi leuk. Ke men Aruba doet su boluntarionan a hasi un bunito trabou. Correcto. Y ainda tin chance cu e boluntarionan por sigui participa. Si, nos tur nos ta spera cu e trabou aki a duna bo un bon sentido riba bo mes, anto bo kier hasi algo mas durante aña. Anto si bo no sa unda pa bai, Bo por subi website di Aruba Volunteers, esei ta www.arubavolunteers.org. Anto einan nos tin diferente vakaturanan di organisashonnan di Aruba ku bo por registrá. Anto Hopi doet bon. mee. Ja, e ta hopi leuk. Paulina, awor ki nos ta bai papia di e parti di músika ku maya masha masha bunita mes ku ta bai tuma lugar. Esei ta e siguiente flyer ku nos a prepará espesial aki ku nos ke kombersá kuné over di vibration. Ja, e nòmber ta Vibrashon Kultural. Esei ta nos a bin kuné di huntu ku ata, Aruba Tourism Authorities, nan ke hasi eventonan durante aña, anto nan a puntra nos si nos por yuda ku esei. Anto nos ta traha huntu ku organisashonnan ku nos sa ku tin ideanan bon òf tin mester di ayudo i asina nos kier kombiná e diferente kosnan ku nos tin via CD Aruba. E prome evento ta bay ta na Centro di Bario Noord, dus nan ta yuda nos cu e food and beverage, dus esey ke men dushi cuminda crioyo, anto un bar bon sorti, ta bay tin un farmers or local market, artesan eigenlijk. Pero e mas importante ta nos ta bay tin ocho banda cu ta bay perform, dus live music. Anto esey tabata di un otro proyecto di CD Aruba cu nos a ricibi fondo di Fonds Podiumkunsten pa ocho compositornan por traha muziek nobo. Anto esey tabatin echt un shortage kinan pasobra nos tin hopi talentonan na Aruba pero nan tin nan trabou, nan mester traha na hotels pa ya mester di cuminda tambe. Claro, claro, claro. Anto e ora ta bira dificil pa traha muziek nobo etcetera. Dus ta un stimulo pa e ora pa nan traha muziek nobo. Y tambe e ora nan no por perform bo sa na otro otro caminda. Dus Sí, djabièrnè ku a pasa nos a tin un kombersashon un rato asina aki ku ku Maria Silva y tambe Ivan Cuandes. Nos a invitá nan, por sierto djarason awo nos ta bai papia un tiki mas profundo di e proyekto aki, kual ta un bunita proyekto. Sí, hopi nice. Y ya, dus Ivan Condes cu Sandy Loefstop ta un di e ocho cu ta participa, pero nos tin Bandi Lama tambe y Active Mirror, J. Ralph, Janoir Julu, Fellow and Light Skin Rasta, Ataniro en Sushi. Y nan tabata esun cu a traha e canticanan nobo y nan ta bay showcase, dus e evento aki ta bay ta pa nan mustra nos e canticanan nobo. Y tambe nan ta bay toca algun di nan cantica. Exitonan. Ya, Exitonan cu no ta, cu no ta falta. Cu e ambiente. Hopi biaha mescos cu un bon fiesta no ta caba sin carnaval. No. Dus esaki tambe mester tin e cancionnan cu cu ta existente cu ta pega y nan ke showcase nan keto bai. Y e hopi bon ta cu e entrada ta gratis y tur cos ta bon prepara, bon organisa, dus e ta bai ta echt un un anochi of dos anochi tremendo. Como ultimo proyecto cu mi ke papia riba dje cu bosonan di cual boso tambe ta habri boso hala y duna apoyo, esaki ta e parti di Cosnan cuminda crioyo den diferente bario. Ja, en esey tabata echt Centro di Bario Noord tambe cu a bisa nos kier nos cosnan tipico, anto ja, nan kier improva si, paso e ta un evento grandi, dus e met tur cos mester bay bon, bon geregeld. Claro. Y dus ja, nan nos tin reunionnan pa simannan caba, tur siman nos ta ja bayendo. Tur siman lo boso bay den un bario? Of tur siman no, cada. Cada biaha. Bon, e siguiente evento ya nos ta papiando caba, lo mester ta na september cu hunto cu Fundacion Savaneta. Y esey ta bay ta un fishing tournament. Anto ora nan ta bin. Ku piská fri, lamá fresko di lamá pa tayo. Sí, sí, eksaktamente. Dus esei nos ta bezig kuné, pero tambe ta bayendo hopi bon, pero awor nos ta full concentrate pa e siman aki, djabièrnè i djasabra. Ke men djabièrnè i djasabra bo tin un invitashon pa Sentro di Bario Nort, entrada ta gratis, bo por gusa gosa di e kumindanan ku nan tin espesialmente pa ofresé bo i tambe di músika. Ocho banda, ocho artista tin un oportunidad di showcase nan proyecto. Kico ta pasa cu nan proyecto cu nan showcase? Bon, nan ta trahe pa nan mes, dus por ehempel Bandi Lamá nan nan un cantica por ta conoci caba pasobra e ta den e hitlijst di Aruba caba. Dus ya, dus nan por usa nan kantikanan pa despues perform i bira mas grandi. Claro. Ya. Pauline, hopi danki. Manera semper ora bo bini tin kosnan bunita ta sosode i pa nos ta un placer di ta parti di esaki. Masha danki pa invita mi atrobe. Manera semper. Danki no. Nos ta bai continua cu mucho mas. Ban wak un rato un poco musica. Ban ambiente cu nos tin Elaine, perdon. Eidelin, Eidelin Geerman hunto cu Sean Phillips nan a bin cu un videoclip nobo, Papia Cu Mi. Ban wak e produccion aki. ta hasi mi loco. Abo mi kier, mi kier niun otro. Dushi papia ku mi, bo sa ku mi no por sin bo. Bo tin ku papia ku mi, pa mi scucha bo curason. Dushi papia ku mi, sin bo amor bo sa ku mi no por. No kier imagina mi bida sin bo. Mare bo por sa cuanto mi stima bo. Mare bo por sa con mi ta admira bo. Mi por comete eror, pero nunca cu intencion. Y hasi bo dolor, baby, abo tin mi curason. Dushi ta bo ta e creacion di mas bunita cu Dios a traha. E pensamento di bo beyesa ta wanta mi lanta. Bo ta e strea di mas bunita, cu a briya henter mi alma. Tur cos cu mi tin mester, esey ta loke bo ta. Mare bo por sa. Cu tur dia mi ta lanta mainta, abo t'e motibo. Mare bo por sa. Bo presencia so a laga mi enamora. Mare bo por sa. Bo t'e bendicion cu a salba mi bida. Mare bo por sa. Bo t'e unico cu mi lo por stima. Ni mi kier bek den amor, si mi cerca di Dios. Ta mi destino, mi ta dedica bo mi cancion. Mare bo por sa. Cuanto mi stima bo. Mare bo por sa. Con mi ta admira bo. Para mi ta hende, mi por comete eror. Pero nunca cu intencion. Pa hasi bo dolor, Baby, abo tin mi curason. Baby, abo tin mi curason. Baby, abo tin mi curason. Den Nos Bario ta conta bo caracter di bario, su historia y cultura. Den Nos Bario a traves di Telearuba. No perde. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Bo sa caba ki bo tin cu haci pa asina abo tambe por bay y participa. E ta importante pa full famia awendia haci actividad fisico. E beneficionan cu tini ta multiple. Nos no ta cansa di menciona con bon nutricion ta bay man den ban cu actividad fisico, cu movecion. Anto Metafit awe den cas cu nos ta bay conta nos con abo tambe por participa. Bo a cuminsa? Awel esaki ta algo ideal pa bo. Anto vooral atrobe mi ta papia bai cu full famia. Awendia esey ta importante. Sigui haci movicion. Cu a bai feliz mainta danki pa compaña mi. Bon dia Xiomara, danki pa nos por ta presente awe den bo prestigioso programa. No, mi ta hopi agradecido y contento, apesar cu mi ta bisa atrobe cu bo sa hopi bes nos ta den un bida diario, e parti actividad fisico Ta keda importante. Sumamente Anto ki mas dushi e ta ora bo bai hasi esaki outdoor. Sigur, sigur. Y e running community, e e kanadonan, e ta un feeling diferente. Pasobra ku ora ku bo ta bai partisipa na kaminatanan, bo ta sinti e e amor di komunidat. E ban kana huntu, e inspira otro pa ta mihor. Y esey ta e parti unda boso nan a bin ta haci esaki pa hopi tempo caba, no? Sí, pa basta aña caba nan a cuminsa cu trahador so, tempo di hotelnan y e otro companianan y despues nan a amplia pa asina e pueblo di Aruba tambe por dumey pasobra nos kier haciele pa e pueblo por sinti e necesidad mescos cu e otro companianan ta hacié nos tambe kier enjoy. Nos ta un di e promenan cu a bin cu Metafit. Dus nos ta echt excited pa e di diesdos, diestres Edicion cu bo edicion di Metafit, si. Cu ta bay ta juni bintinuebe, cuminsando cinco or di mainta cu bintiun kilometer, cinco or y mei cu dies kilometer y seis or cu e cinco kilometer. Cuentami un poco, ken di tur por participa? Tur hende por participa. Nos tin e Careda di muchanan tambe, cuminsando di doshen meter, cuatroshen meter, seishen meter, ochoshen meter y tambe e caredanan di hende grandi. Dus tur hende por participa na e caredanan aki. Ke meno bo por bay sea bo ta core o bo ta cana? Corecto. Ta bo ta dicidi cua? E muchanan ta coremento, pa e hende grandinan binti un kilometer ta core, claro. Anto dies cu cinco si bo por cana y core. Tur dos, depende ki bo ke hasi. Korekto. Pero importante ta pa bo registrá. Kiko nos tin ku hasi pa nos registrá? Pa bo registrá bo bai riba www.metafitrun dòt kòm i einan bo ta registrá i asina bo por bai anto paga na Gloria na nos customer service desk ku ta nèt banda di PF Chang's na entrada di Gloria. Bo ta paga einan i dia 25 di yüni nos ta bai tin nos último pick up date kaminda ku bo por bin i buska bo itemsnan. Primer bo por hasi ainda, bo por registrá ainda? Sí, ainda tin algun lugar disponibel. Esei mi kier a puntra. Despues ei mi ta enkurashá tur hende pa pasa paga di biaha na Gloria, inskribí i pasa paga di biaha pa bo garantisá bo spòt. Sí, pasobra boso tin te tantu so, no? Sí, te 2500. No por bai mas ke esei. No. I atrobe bo ta na tempu ainda pa inskribí. Tin Bo ta algun na lugá. tempu, tin Bon, algun ku awor lugá. ki nan ta bai wak nos, tur hende ta wak, pasobra manera bo Sí. menshoná, hasiel e ful famia. Kuminsá hasiel e, si nunka bo hasi e ful famia, ami lo ta leuk, su mainta tempran asina aki. E Heerlijk. ta algu bunita, e ta algu dushi. Super I dushi. atrobe, ora bo kaba, bo tin mas energia. Hopi energia, Pa kuminsá sí. un siman nobo, so ta riba un djadumingu, ke men, e ta nèt ideal pa pa e muchanan. Pa laga nan saka energia, pasobra si nan tin kore, anto nan por ta sigur tambe ku e muchanan ta bai ta den bon man, dus ta bai tin sufisiente hende ta supervisá nan tambe pa e ora e korementu kuminsá. Sí, ta di atmirá pasobra bo ta wak muchanan chikito ta hasi esei, pero tambe nos tin hendenan grandi, manera un señora Rosa ku ta un di e señoranan di mas grandi ku ta kana i e ta kana tur aktividat. Kuantu aña e señora tin? Mi bisa bo e edat eksakto mi. Plus minus. Mi ta sigur un 78 na ei. Wow! Anto e señora ta bai tur? Aha, e ta bai tur kaminata. I tambe bo tin, ami tin, mi konosé meneer Schwengel Doi ku tin 74 i ta kana manera ku hopi speed. Di Mi mes bèrdat. ta keda patras ta purba di yega nan. Pero atmirabel pa bo wak e komunidat di kanadornan i koredornan di tur edat. I esei mei ta fet ta habrí p'e tambe. No, i ta kere tambe den hasi aktividat físiko, segun nan a menshoná, e no ta bai pa mustra bon, e ta bai pa sinti bon. Claro. E tin múltiple benefisio ora bo ta kana. Sigur, sigur, pa bo salud mental, pa Juist, bo esei mi salud kier a en bai. general. Hopi hende a Paso- lubidá den pandemia kuantu e problemanan, por ehèmpel, di salud mental a sali na na kla, vooral den edat hopi yòn. Korekto. Anto ora bo ta kana ta komprobá sientífikamente ku e ta bon pa bo salud mental, ful bo kurpa, bo ta saka tur tur e e e e stòfnan den bo kurpa ku no ta bon, osea mekónan tóksiko, bo ta hasiendo bo kurpa limpi. Sigur, sigur. Bo ta yuda bo bo organonan traha mas mihó. Tur kos ta traha mas mihó, e ta e ta gewoon inkreibel e e feeling ei. Adishonal mi kier bisa ku Mane bo por wak nos tin e small token of appreciation ku nos lo bai duna algo diferente e aña aki. E ta un collect collectors item. Dus nan ta bai hañ'é ku e yabero i tambe ku e pen aki ku tur aña nos ta bai añadí riba dje. Dus e ta bai ta un ègt un collectors item diferente. Anto tambe bo por wak e Medayanan ku nos ta bai duna pa tur kategoria, nan ta bai haña, dus tur e pa e sinku kilometer, dies kilometer, esunnan di muchanan, tur di nan lo haña e bunita medaya ei den e kolónan ku nos ta usando e aña aki, ku ta e blou. I ta dependé atrobe si kua ta e kategoria ku bo ta kis, no? Ku bo kier hasi. Sí, tur e kategorianan ta haña medaya di un, dos i tres. Anto den categoria di 21 kilometer sí nos tin e age category nan. Hopi great. I si bo ta prome bia bo ta participa tambe ta bai tin categoria di esakinan? No, no. Esei ta, e ta pa e pa edad den 21 kilometer. Anto sinku, sinku, dies i esunnan di muchanan tambe. Dus ya tur hende ta bai haña esaki como un bunita recuerdo. Bunita. I atrobe otro aña cu Dios ke bo ta bai participa bo ta keda Kolektá nan i pone nan e ora pa bo show. Korekto. Ku bo tambe ta ta parti di e evento kinan i i ku bo bo sa hopi bia e e ta bai pa e esfuerso ku bo ta hasi. Bo ta lanta hopi tempran, bo ta bai, bo ta hasi algu na bo salud. I atrobe ami ta bisa enkurashá ful famia pa hasi esaki. No tin edat. Si ese e persona aki di setenta i piko aña por bai tur, abo tambe por bai. Kende no tin excuse mas. Sigur, sigur, sigur. I nos ta bai tin di mes nos dushi sòpi na final, ta bai tin fruta, nos ta bai tin nos coffee station di Starbucks, nos ta bai tin tur e e perksnan di di lanta mainta trempan i kana, nos ta bai duna bo esaki pa asina bo ta keda ku yen di energia e resto di dia. Ki ta e rutanan? E rutanan ta sali tur ta sali for di Gloria i nan ta bai bijvoorbeeld dies kilometer lo bai Guardian y djey bay bek full riba Sasaki, Avenida Nel Oduber, y cinco kilometer ta sali for di Gloria bay direccion Superfood y lo bira un tiki mas despues di e rotonde di Superfood bay bek. Y e 21 kilometer ta sali for di Gloria bay Guardian y bay rechtstreeks direccion E toren, e no toren, e ay Dios, e. Lighthouse? Lighthouse, ay Dios. Vuurtoren, lighthouse. Lighthouse, aha. Si, te na e lighthouse y bin bek. Bin bek, esei ta esun mas largo. Si, esei ta esun mas largo. Y ta bai tin, mi ta imagina cu e ta hopi safe, sigur, dus. Si, ta bai tin, nos ta bai tin hende riba caminda, ta bai tin waterposten, ta bai tin hende coriendo bais pa zorg pa e coredornan ta safe, pero nos ta pidi Di akinan na tur driver, na tur koredó, si bo ta mainta trempan, tene na kuenta ku dia 29 di yüni kamindanan ta bai ta será, dus pa yega sali mas trempan si bo mester bai trabou i no kore duru si tin koredónan, pasobra esei ta pasa hopi ku hendenan ta pèrdè pasenshi bani kaminda i nan ta nan ke pasa dor di e koredónan apesar ku tin polis òf e motor unit Volunteer Motor Unit, einan tin biaha nan no ta respetá muchu. Dus nos ta enkurashá tur kore tur drivers pa pone atenshon riba esei. Sí, bai otro kaminda, kohe otro ruta, pero tin konsiderashon ku tin hendenan ku ta hasiendo algu pa nan salú, ta mainta temprá, dia no a ni kabi habi drecha, asina ta ban tin hopi pasenshi. I si ta abo bai, bo ta poko un kèp pa nan bin hasi kone, ke men Ban tin konsiderashon ku otro. Hopi danki i sukses i danki pa organisá un otro aña mas aktividatnan ku ta bon pa nos salud. Danki Xiomara pa e oportunidad y nos ta invita henter e pueblo di Aruba pa ainda inscribi y pasa Gloria, paga y bin busca bo paket na juni 25 y asina nos ta haci un great evento juni 29. Oh yes, hopi danki. Pa awor aki, esaki ta ora cu bo caba di haci esaki dia 29, bo ta trahe na cas pa full famia come, pero bo tin cu bay si, cana o core, anto tse bo ta bay traha satey cu saus y pinda. Despues, no prome. Ban wak e satey cu saus y pinda aki. Y boom, boom, boom. Hey, saludos na nos mainta. Saludos, Ivan, Xiomara, konta ku boso na tur e, e, e mironesnan di nos mainta. Awe nos ta bai traha um, chicken saté ku su pinda sos. Den un rato. Alright? Laga nos kon, nos ta kohe dos, dos pechi galiña, tira nan den e baki. Asina ki nan, nos ta tira garlic, nos ta tira un tiki comino pa dun'é bibino, tiki black pepper, onion, nos ta nos ta mezcla, nos ta mezcla. Bo sa cu hasta ora bo bo mezcla e cosnan aki bo tin haci cu sentimento, no? Bo sa, tin hende nan ta haci cu sentimento. Anto nos ta coge un tiki sal, tiki sal, ups, boom, net so cos. Alright, nos ta sende nos stof. Alright, nos ta coge nos pal di satena mediano. Kanan, asina aki leuk leuk. Nos ta pone tres, tres den kada rek. Alright, nos ta kumsa hasa nan. Pa kon fácil den un rato bo ta hasi e e awo tur hende bisa esei ta fácil, e sous. No, e sous ta suma fácil. Esei ta sous ta suma fácil. Tin un amiga Jari, e ta e ta e ta traha e sous meskos ta mane mane ta lechi di lechi merdia. Den un rato e ta trahe. Boso tambe konosé. Alright, a kon fásil den un rato nos ta hinka nan. Leuk asina kinan. Yetjes. Esta ku e kayo. Ya nos ta na een derde deel di e camino caba, no? Bo ta kere, no? Puntra, puntra Xiomara cuela, cuela cushina e dia cu mi. Nos a pasa leuk. Ivan tambe a cushina cu un biaha. Nos a pasa leuk. Mes aki nan ta bien hende ta para na e porta kaba ta ta wara ber pa pa come. E wak dos pecho ma slice den den mitad e wak cuanto sate ta saliendo di kaba. Dos ku dos pech, pechi galiña, no? E, e no ta, e no ta, e, e, e no ta pechi di speret, e ta pechi galiña. Ay, Dios. I di, di recorda un chiste ku a, ku a pasa ayera, masha, masha greatness. Ok, ok, nos ta, nos ta biniendo kla ku falta uno, falta un palo mas hinká. Pega linan kinan. Juist. Wak, el a koi nèt. Ki mas bo ke, shono? Ki mas bo ke? By the way, e reseta ta kòrda bon. Chicken breast kòrtá na blòki, salo, kumino, garlic powder, onion powder i azeta pa kushiná. Awor nos ta bira e. Ah, esta dushi, wak e tutu, no? Bo ta e tutu? Juist. Tamara wak e ta, e ta kome di bia. Xiomara ku S. Xiomara. Neto, neto. Wak kon fásil den un rato bo ta traha bo kos. Awor aki nana, bo ta kumsa kenta. Ban ke e reseta di e pinda sòs. Pinda sòs bo ta kohe dos kòp di pinda, dos kòp di pinda, anto bo ta bo ta un kòp di honing. Pero kiko bo a hasi? Ma ma wak esaki di bin esaki tene e kaba, e tin honing den dje kaba. Ke men ta dos kòp bo ta kohe pone bo lechi keinta. Pone lechi keinta. Esunnan esunnan ku ta traha den bola sa manera tin bia ora bo traha ganache ke kore tambe bo ta melt e chocolate esaki bo ta melt esaki. Nacho nacho beyo beyo di berdad. Si bo ta tira E lechi, pone kenta, dos cuchara di soya sauce, mitad lamunchi, e awi lamunchi den un poco awa mas, anto despues bo ta tira un tiki vinagre blanco y chop garlic y drai cos. Pone con na banda y ban come. Ban come. Ami, ami stoma cu sa laga caba tin. Mocha. Mooi, mooi. Saludos pa señora Rosa. Rosa, kon ta? Nachi. All right. Sa kena nos ta pone nan asina tambe? Wak den un rato. All right. Se pone nan awo. Asina aki. Ginaldo bisan, bo ta kima. Ruman, bo tin asina hopi aña den den koe ku hasta gevoel mi kasa no perde. Alright. Bon, ate pa no kima tambe. Alright, nos ta kohe esaki tambe. Nos ta pone esakinan tambe hasa. Anto e djis ku mi ta mi ta mustra boso e kla. Ok. Alright. Mane bo wak e lechi lanta, mane bo wak e lechi mane reis, nos ta kla. Dos kuchara. Dos kuchara. Ami ta gusta un tiki mas fuerte. Anto bo ta kuminsá drei. Bo ta drei den dje wak el a kuminsá smelte kaba. Laga nos saka e e otro galiña akinan. Juist. Juist. Esaki no ta sigui drei. Ora ke poko poko el a kuminsá ta kuminsá dirti, ora ke neches. Es ta tira un tiki di soya, soya sauce, tiki binager. Binager ta bay yud'é ku e konsistensia. Alright. Chop garlic. Net kos. I por ultimo e lamunchi. E gente bisa lamunchi. Oh yes. Oh yes. Anto nos ta keda dreef. Nos ta keda zwing. Zwing. Zwing nos ta zwing. Netjes. Oké. A kon fácil den un rato. Ta cuanto minuut nos tin gau? Nuebe. Den menos di dies minuut, wak kiko, wak kiko nos tin caba di? No. Ku bo konta bo bisiña, e pensa bo, no, mi ta kere bo. Alright. Plata, este pa de stoof aki. Nacho. Juist. Este koe esaki. Nos ta mezcla un rato, pasobra yamada na ta tiki leu pa mi. Awor, depende con con abo kere. Bo kere un tiki diki, mane ami gusta con diki. Sí, di como ta hari mi. Ami ta gusta con diki. Ok, kere un tiki mas. Yes. Leuk om. Bo por wak, bo por wak sí. Alright, sabi na sa saka. Saka na yan. Wow. Draai sini kina. Wak kon fácil den un rato, den dies minuut, bo ta traha bo kosnan. Facilito. Nos a kohe un cupje bunita. Nos ta basha e saus den dje asina kinan. Awor si abo ke bo ta kòrta promente a tira den dje. Pero shona wak aki. Mi ta mustra bo kon el a keda promé, despues mi ta tira e sous riba dje. Wak aki. Netjes, netjes. Ègt netjes. Awor bo ta kohe e sous, ta tir'é riba dje. Mmm. Dushi yu. Mi purba. Mmm. Mmm. E honey, um, mira, ah. Yo no busqué. Fabuloso. Wel, esaki tabata e saté ku sos pinda. Keda, keda pendiente paso. Mmm. Mmm. Ta dushi. Ok, dus keda pendiente pasobra eh, eh, nos tin mas receta biniendo. Ke men, boom, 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 danki, feliz dia. Dushi pa hasi un un saté, hopi fácil, pecho di galiña, kòrt'é na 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 blòki, pone nan den pan, bent'é den su planchi, bum bum bum, kla! Su saus y pinda tambe ban dje. Bueno, y asina tambe nos ke desea bo un dushi dia. Corda cu riba YouTube bo por wak tur nos mainta ora bo type esaki. Tambe ta hopi importante pa abo sa cu si bo kier contact mi persona of Ivan, riba social media nos tur dos ta, pero si bo kier contact nos akinanan direct, sinku ocho sinku un mil, nan ta duna boso na nos number of si no nos producer Alison tambe, pa bo tambe por ta parti di nos edicion. Nos ke gradiciu pa tabata hunto cu nos awe den otro edicion. Bendicion pa bosonan. I djaranson nos ta bek. I djaranson nos ta bek. Tur kos bon. Sayonara!